Облыста коронавирус жұқтырғандар саны азайып келеді. Өткен тәулікте 55 адамнан вирус анықталды. Петропавлда 12 адам, Қызылжар мен Мағжан Жұмабаев аудандарында 7 адам коронавирус жұқтырған. Қалған аудандарда 7 жағдайдан төмен анықталды. Облыстық денсаулық сақтау басқармасының мәліметінше, қазір жұқпалы аурулар стационарларында 302 адам ем алып жатыр. Емдеу мекемелері 20%-ға жүктелген. 21 адам жансақтау бөлімшелеріне орналастырылған. Жалпы індет басталғалы өңірде 43670 адам КВИ жұқтырса, 41616 адам емделіп шықты. 478 адам қауіпті инфекциядан қайтыс болды.